Mobile sok bikhoy dé. Mobile dém supak ungkum tojiba. I mobile dé. I mobile dé. Mobile dém actually software marito kamdak. Software mari kangka potom dak, odokké jodi aima mano sin. Odolo moin mane microphone dé aimam da Apple dé duta tinta ko dukan gíangé tatkang. Duta démpé luto ekbar ko software marito kamdak, software maridak délo ba phone reset marito kamdak. Ngo idina ngom phone reset. Hello, Mising réngam, kumrík sudung sirok anu video sokké. Ngo silo lamba mane tani dino ko cycle ako. Odok karone video sém end pé kalíkto. Ngo sim mobile muin kolo gítakku mane ngo mobile si kato dé. O, tuma. Ei ngo mobile dé. Ngo mobile dé mane actually microphone sé aito kuma mane, abaj dé aito kuma, odok karone ngo kajong mobile dok ngo video start modung. Pepsi amar Bombitan malik dé. Odokké YouTube channel subscribe mana. Odokké video sém mur kangkul gíyé kunapé. Ungko comment mokanang lo mun gion. Ba kalík na gíto agodolo pé. Ngok supak dungko sokko dikko. Mane dukan doko, mosi pati dukan doko dikko ngok lagi ban dekhaiye. Isako gari. Ye gari kato. Lamba majo to gari to. Odokké noka igo bikarak, igo pusarang no? Pasaman dak. Ngok mane mobile sé actually appí sé aidak, phone loko suye kom aidak, abe taye kom aidak. Odokké sémpé phone video ba video recording mokap game loi. Mane abaj dé liko ai tatpai mane beseren bedang mane besi sound giya patdang. Odok karone sim ngo ajon. Appíngé video like, comment, share bibilang. Aru end pé kalíng na gítok ngolu supak ungkolo gupi. Ekebare last finishing lo kabidan na. Eya ngo supak lamba majo dé tuida ko aru 1.5 kilometer pora lamba gíbe gída. Eka to gori kela. Agodolo pé end pé kalíng na gíto. Video sém. Noluk bhai bí kapinam karone video dé noluk comment box do comment ko binang, ngo detail ko lubi dage agodolo. Ngok mobile dé mane actually aima. Mane Realme 9 Pro, mane yumko podong ragan na isi saisi. Podong rak dolo ritap kanga i mobile dé. I mobile dé. Mane ritap dak mane isim pé kulan na dhembek ton mane. Kulan na mane do microphone sé gíka actually mane phone mane microphone mane ako microphone lumato duta tinta duta. Odok karone detail dém sim taiye. Computer mane ki machine ko jego olo. Odok, noluk video sém kalíng na gíto. Iman nudi ko kato. Odok pore showroom ako khuli meto notun hobe. Eka to gari mane onase dukatan da. Gari gari si lamba majo dolo. Mane jaita video moko nai gibo sin mane bidang na. Kapai na ko video mana gíra gítolo lamko lok tippa ge lege manu to accident. Aru lene amaka video manam karone accident kam. Aru karone video na. Gari si dukatan nungut. Guys. Eya. Kato dikko eneka mane aina aina jega. Mane aisa jega ko video mokap minira kintu gari dukatan je. Aru ajo ajo tatun bek dak. Era ko ledu ledu ko aru gari are mane mane side kori okol gariyo. Mane pura gariyo rong kato side kori. Mane bulu rit kung, ene mane rit king himna rikhin mama je back side de. Aso dikko moja lagise, ola mane luma. Lagisin ma aru adha ghonta kop lagi ase. Ngok jegol mane dukan olop gusi toka. Mobile to mosiye. Video sém kapé kaku nolu please. Aru ke angke sab bro sab ba bondhu ba manu sab jikunu aru kiba eta কৰি ল'লেই হ'ল। Erento tane Prakash Mona mara. Video subscribe mobina channel sém, jate ngok ananu video panang lene. Aru nolu mémapé dungi sim kapin sepsumam na, mane actually timing sim milai pénama. Dungi sepsurak dolo mane nolu video dekhai kapin wanda dungi sepsurak iba. Rokan ajoko mane aji ko mane tani si kom fresh kambam na médung. Ako ane gari mane lakke lagu kinmapé gari dukun na. Odok ako dugém, ilok ako dugdak, odok ako dugém, ilok dugdak. Odok gína gína hi tel depot pítakbo. Bé kato tel depot, wei, tel depot. Video sé end kanduto. Ei mobile video mane video shoot modung, video. Ni kato. Actually, ngok video, mane mobile sokké problem dé. Video sound quality dé mane aila lambi kone sound pa jiko problem mane dongko potongnam karone. Eya ngo supak gípítakbo. Gípítakbo, oluk jong gípítakbo supak. Supak dukan no gai. Dukan no gangén takbo noluk kum. Finally ngo supak dukan sé gípítakbo. Eya ngo supak road dokké gíkonang na. Ako hotel ako patak, hotel dolo ngo supak biryani doyé. Mane dum biryani doyé. Eya dum biryani sim sé dak. Aro konké ma use matak ngo. Sim dogain kangkapoyé. Biryani dé kapé dak jiba. Aro kore ngok isa jon dé kom dute mendung. Oi, sim dorani motamuti. Dorani. Dogen giyé kun ngolu. Bo duwe, ngo ilo duwe. Dunggé kun kun gen kapoyé. Ngolu kalina duto video main dopé. Nok, mane supak ngo lubiyé mobile sok bikhoy dém. Mobile dém supak ungkum to jiba. I mobile dé. I mobile dé. Mobile dém actually software marito kamdak. Software mari kangka potom dak, aro jodi aimamílo sin, odolo moin, mane microphone dé aimam da Apple dé duta tinta ko dukan gangé tatkango. Duta démpé luto ekbar ko software marito kamdak, software maridak lédolo ba phone reset marito kamdak. Ngo idina ngom phone reset marikam maridak lédolo sin mobile si kabotoma. Dum biryani. Ha? Dum biryani. Dum biryani. Half full? Full hai? Rendu. Rendu full? Ha. Odokké supak mane doni mane mepa, mane mepé somoi itu mobile sim kapé moseng gini ngo nukolo painane vlogging video binai kosong. Mobile sim mepé somoi ada. Odokké ngo situ sim video bima padung. Mane agé duk sudang na nolu kolopé mane nolu dokoti kaya na support mane supak 1K ko ipé ale komoi lagisil mangabo. Aru duta tinta video biyang lo 1K obona sim ba besi abon na. Supak ngoluk karone nolu kumbo kumbo video sém jodi kapaidang please ekdom subscribe more channel sim, like share movie panam tu apun kinam dak. Aru odokké ngokké ba lukuma mane lupa aleko bakhai kama onna. Apa mimbolo nolukké ajon ba boirok hisab ko ba hisab ko ngokké meson. Jodi nolu okhai bimlo ka ngo sin aji ko agbahi na ngo kinjuda. Aru nolu jeneke ngo nolukké video ngo jene kangge kona ba like bidang aru ngokké mane ngokké video ngo nolu kangge kona like bidang ta. Aru share bidang, comment bidang. Moi mane YouTube post bole ekbar ko dibina. Aru kore WhatsApp dolo ekbar ko status dolo mane bina, nolukké mane jitu friend ba kono check kori karone. Ei video sém kali ko end kato, odokké ngo supak kajo ko dok ko dona mane supak ko order bitakbo, supak ko bitu mata isi room tung kali na ruto. Finally supak dopanam dé gípíng kabo. Leg piece dong, lengkan doka. Leg piece dé. Oh, leg piece bitoma dong, ekdom, dé, dé, dé. Kato. Ei ko, moja. Ngoko si ngokol dong. Ngo supak ngoko si dong. Ngo mane, oh, lakke bage, ngo supak lagbo ko gakpo. Ei kato. Leg piece. Oh my, ita. Gunam. Gunam apin. Iya. Odokké ngo supak gína gína room gípí takusinbo. Jodi video sé kapai pemedang lo, please subscribe mana. Odokké share mobina. Rik dune bell icon nem mane olop sanda do hoi bina ase. Ayang kokki ngo sin sisan duk medak video sém. So, bye bye, bye bye. Ngo medak nolu sin aina dung, ngo sin aina dung. Odokké lodom nolu kolo aina aina vlogging video pako. Biku bomna chesta moi. Pura kamor majot dolo sin. Odokké segobo. Bye bye.